setak che halo baye het konok ang khobalas ka ayom bay holom konop tikal bay tro yalmoch kal bay tro yichkos kal bay solo ma setak che halo baye het konok nim babelal kawile kule masanit antak marchelan ko yiloni bay hun chimo bay yechelesti kal nuqe yel toni a ko bay bal lanang kayilo ay baich to hetse mawal ashka yet chakun kanal ay kanal chi uhi yutol abay ko kono kolom kono oksha setietal yinch ko chosho ay bay chok oksha bay tal chi okana tekan mammo halilo ma kaito yung wal yelle o hinshin yel aiton hunhune bailal konan ko sol palda tol het ko beibat mohalil chakko pichil chico hion ko shil askatila yutol ahon ko shilti tol mi mayelap no tol mi mehtel ko shil palta ahon ko shilti tol ayi pomal ko mi mani tol ayi pomal a yetok chot ko chus chot tol chitoko shamwat ay kalek hun yipalil tuhin ita ayon chihih koshil askala akaiti tol atoni ay hun helanil tu wat yili yutol kaitu yili ko beibal tasal yeto hunok nip chihah yin koshil palda tol kaitu handa khepshal isnam kutsukon el koshil tol chkutsukil ko chinan ko yipali ko yesalil ayo kuhono abi en yutoshi ko hiroko ko taini her ko inan ko taini her ko shin yutol sabe halmak ayon yet manahon chi hal aska chumuno shim hawo hunok shim awal tol ayon hawa aksha tu tol ala ayon ko taini shi ay anima wat yili chila choksawa lo yili yetok shil ay mata gaisa wet y ay pasbaisin yo yili palta acham ko mam hat nehon ko taine ila kaitu jut naon aidi y ta ayon di ay huno elauch ko hatne kandon dohol man yetsano yam ta abaitu jon shiwa ho yutol kanto hol palta mata ay hunok cholanil cheha ne okok hunok ko elau wat toksha mi kan hundu shi nabalay di kay chutwaloni yutol ko beiba yuhwal dios kawile kole masanil ahun abisti cheltok jins bi konobal tihal ankubal Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.